Tho nai lo i om khak leh na tho unla. Hello, happy Sabbath, pawlpi mite. I damkim zel hia? Kal khat i kal khat hong kem i biak Pasian min phat masa hang. A tho nai lo peuh i om kha mawkmawk hia guai? Tho nai lo khawng i om khak a leh na na tho to unla, na mit uh na nul unla, online na kah unla, biakinn panin ah Mission News pulakna ahi zongin Sabbath School lesson pulakna le Topa kammal tawh kihanthawnna tomno nei khawm nuam hang ei. Pawlpi mi khempeuh Jesu min tawh na khut hong len ing. Hong phawk mahmah, ngai mahmah ung ei. Hai le, la dawng khat ngai ni na, tua khit ciangin ah Tangkimpu in Mission News kiciantakin hong pulak ding hi. Tua khit ciangin ah Pastor Daniel in ah Sabbath School lesson hilhcianna, mate, gencianna, kuppihna hong neihpih ding hi. Tu-in ah la ngai masa ni maw le. Hong zuan ing. Happy Sabbath. Topa in ah kha sung khempeuh hong cing hong kem in ah, i omna ciat ah Topa in ah hong cing hong kem in ah, haksatna hunsia kawmkal ah tuni in ah a Sabbath nite dawn bek tham lo in ah ama thu manphate tangko thei dingin ah cidam ludamna hong pia Topa in ah minthanna le vangliatna a neihsa banah nei tawntung ta hen. Tuni in ah kong gen ding thulu pen mission news pen sangin tungkik cih thu hi in ah, Serbia gama thupiang ahi hi. Kei pen ka min pen Daniel hi in ah, ko i khankhiatna pen Serbia gam hi in ah, ko pen Sunday pan ah ka khangkhia uh hi. Ka nu le ka pa ahih leh neih le lam kicing lo in ah zawng lua ka hih man un ah, amau in ah tan 10 ciang zong sin zo lo in ah, amau nuntakna tua bang tawh hong khangto uh hi. Tua ahih manin ah amau zong a ta kei adingin ah, a tanu adingin ah pilna buaih khat peuhpeuh ngah ding cih pen hong lunggulhsak uh hi. Ahi zongin ken ka hih leh tuate lunggulh masa lo in ah kei i u khat om in ah, ka nu le ka pa kiangah, hih pen no i khensat ding hi kei, no thu hi kei, kei i khensat ding hi ci-in ah ka nu le ka pa kiang ka gen kik hi. Ahi zongin ah ka ngaihsutsut ciangin ah ka nu le ka pa i hong deihsakna pen phawk kik in ah, amau i lungkim bangin gamtat ding cih pen ka lungsim ah ka khensat veve hi. Tua tawh kizui in ah amau i hong deihsakna hi Belgrade University ah sangkah dingin ka pai hi. Ahi zongin tua sangkahna ah kei i lungtunna hi lo ahih manin ah, ka lungsim pen a phel lang bek pia ka hih manin ah ka sangkahna pen ka khawl kik pah hi. Ahi zongin ah ka sangkah ka khawl ciangin ah kei pen patau tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh ka kum pen kum 20 cing ta in ah nasep zong, phone sai-ah nasepna khat zum ah mu ka hih manin ah tua pen ka lungkim mahmah lel hi. Ahi zongin ah tua phone sai ka sep ciangin ah ka nasep pen cimtak huaisa in ah khantohna om sa mel lo in ah ka lung hong kia mahmah hi. Tua zawh sawt lo in ah ka phone nasep, phone sai na ka sep kawmkawm in ah Adventist tangval khat tawh kithei in ah tuapa tawh ka kiteng hi. A sawt lo in ah tua nasep pen cimtak to tektek in ah, hih ka nasepna in bang phattuam nang pia hiam ci-in ah ngaihsun zel in ah, tua kikal in ah ta nei in ah, ta ka gai ciang ka neih khit ciangin ah kum 3 sung bang tua ka nasep pen tua ta ka neihna hangin ah ka khawl hi. Ahi zongin ah tua ka khawl sungin ah, ta ka neih sungin ah hih nasep pen ka khawl tam maw ci-in ah sun le zanin ka ngaihsunsun a, haksa ka sa mahmah hi. A sawtna ciangin ah tua ta kum 3 ka neih khit, kum 3 bang ka buai khit ciangin ah nasep ah ka lut kik hi. Ahi zongin ka nasep pen lungtung tuan lo in ah ka ngaihsunsun hi. Tua leh khal sungin ah ka innkuan un ah ka pate kiangah Macedonia ah ka pate kiangah zin dingin ah ka kithawi uh hi. Tua leh ka tun uh ciangin ah ka pa in ah zikik na nei in ah, ka pa i zikik pen pilna sang mahmah a nei, lungsim lam pilna a nei na hi gige in ah, aman in ah kei a dingin ah pilna hong deihsak mahmah in ah sangkah kik dingin ah hong gen hi. Ahi zongin ah ka nu kiangah bang gen ka hiam cih leh, nu aw, kei pen tu-in ah ta zong nei khin hing, piang nawn lo ding hi, haksa mahmah ding hi, hi thei nawn kei ci-in ah ka nu kik kiang ka gen hi. Ka gen ciang ka nu kik in hong deihsakna teng hong gengen in ah, ken zong ngaihsut haksa kawmkawm in ah ka nasepna lut kik ding hun hi mah ta leh lut kik nawn lo in ah ka nu i hong deihsakna ahi sangkah dingin ah ka khensat hi. Tua leh tua ka sangkah nading mun Belgrade University ah tua lungsim lam tawh kisaina, lungsim lam tawh kisai pilna sin dingin ah lai form phih dingin ah ka pai ciangin ah ka ngaihsut ciang un ah tua siate in ah form fill up ding pen Saturday ni, Sabbath ni tawh hong kituaksak sese uh hi. Tua hong kituaksak ciang un ah kei pen Adventist suak khin ka hih manin ah ka lawmpa lang phal lo in ah kei zong kizo lo hing. Tua ahih manin ah kei zong Serbia gam a om Adventist pastor pa kiangah huhna ka ngen a, siapa aw, tua ka pilsinna dingah ka laiphihna form ka phih ding pen Saturday ni ahih manin ah hehpihna tawh siate kiang hong gensak in ci-in ah ka ngen hi. Siapa in zong hong gensak in ah siate kiang hong gensak hi. Ahi zongin ah tua lai pen hong tung kik pah in ah, ko hi thei lo hing, sorry. Ko pen mi khat hangin ah hih nasepna pen buaisak nuam lo hi ung, hong maisak un ci-in ah tua laikhak pen ka ngah kik uh hi. Tua laikhak hong ka ngah ciangin ah ka lungna kiat mahmah in ah haksa ka sa mahmah hi. Kei a dingin ah hih university a sangkah ding, Belgrade University a sangkah ding pen a nak a thupi mahmah maw. Tulsingthawn a heisa pak bang tawh a kibang a ka ngaihsun hi. Ahih manin ah tua bangin ah siate kiang panin lai khat ka ngah ciang ka lungkia mahmah in ka cih nading ka thei kei hi. Ahi zongin ah ka sanggamte khat ahi, tua ka sanggamnu pilna sang nei mahmah khat om in ah tua nu kiangah huhna ka ngen hi. Sanggamnu aw, hih bang hih bang dan in ah kei sang ka nopna hih bang dan teng ci ka ngaihsut, ka thu piang teng ka gen ciangin ah ka sanggamnu in ah a laisai, haksa kei lua hi sanggamnu aw, hih pen baih lua hi. Hih Buckeye University sim loh, mundang university beina lah hi lo a, mundang ah i pai kei ding maw hong cihsan ziau hi. Tua hong cihna tawh kizui a man zong hih Serbia khuapi a nihna ahi Novi Sad University khat ah hong paipih in ah tua takah sang kah thei dingin ah form fill up dingin ah hong gen hi. Tua form fill up ni pen tua takah Friday ni hi in ah kei zong ka lungdam mahmah hi. Kei zong lai phi thei in ah sang ka kah thei hi. Kum khat khit, kum khat a cin ciangin ah Buckeye University ka kituah kik leuleu uh hi. Tua khit ciangin ah hih ka nasep pen nuamsa semsem in ah, ka sang kah pen nuamsa semsem in ah, tua sungin ah zong a khal nasepte, ka innkuan a nek le dawn dingte sum thalawh kawmin ah ka om uh hi. A sawt lo in ah tua ka nasep pen kal khat sungah Sabbath ni le Monday ni bek hun hong ngah hi. Sabbath ni ahih leh kikhawm in ah, Monday ni ahih leh nek le dawn ding teng tawh na sem in ah buai in ah om hi. Ahi zongin ah tua nasem kawmin ah, part time sem kawmin ah ka om omna company pen a sawt lo in ah ka pute un ah sai khawng melh ahih manin ah phiuh dingin ah tua company panin ah mi 100 lakhia dingin ah hong gelkhia uh hi. Tua lakah kei zong ka pha hi. Ahi zongin ah tua ka pha hangin ah kei in ah ka lungdamna lianzaw hi. Bang hang hiam cih leh ka innkuante tawh hun tampi la kha zaw ding ci-in ah Pasian thupha hi ci-in ah ka sang siamzaw hi. Tua mah bangin ah ka nasepna ka ngah, ka neih, nasep ka neih loh hangin ah ka innkuante tawh hun manpha tampi ngah ka hih manin ah ka lungdamna hong lian semsem hi. Tua ciangin ah Topa in ah hih ama kiangah thu ngen in ah, Topa aw, hih bang hang hiam ci-in ah ama kiangah thu ngen kiap zel in ah Topa in ah hong dawng in ah, ka ta aw, lau kei in, hih na nasepna pen nang a dingah a hoih penpen hi ci-in ah Topa in ka lungsim ah tel theihna Kha Siangtho hong guan hi ci-in ah ka phawk hi. Tua ciangin ah hih ka nasepna telecommunication company panin ah nasem ka khawl hi. Kum khat zawh ciangin ah Buckeye University ah ka kituah leuleu hi. Tua takah professor mate, tua lai-a hong sang siam lo, Sabbath ni-a form fill up dingin ah ka pai lai-a hong sang siam lo professor te le ka sangsiate in ah hong sang siam ta in ah, Sabbath ni ka upna, ka up dante hong sang siam ta in ah, amaute in ah ka sang kah nading tu-in ah kei i sum le pai bei kul lo in ah scholarship a vekpi in ah sum hong sik uh hi. Tua ciangin ah Topa tungah ka lungdamna ko in ah, Topa nong itna lian mah si maw ci-in ah Topa tungah ama i hoihnate gen in ah lungdam ka ko hi. Tuni-in ah hih mission tu quarter i Sabbath 13na pen tua Serbia gam a dingin ah biakinn lamna dingin ah kizang ding ahih manin ah tua i sumpite tua takah khenkhia ding hi hang. Hih i gamdang tangthu zakna tungtawnin ah i Topa in ah seplahna nei lo mate, ama dingin ah hangtakin ah a Sabbath nite hoih taka zang a i om ciangin ah i Topa in ei a ding hoih thei pen hong gelsak cih kimukhia ahih manin ah tuni-in ah hih Serbia gam a om i sanggamnu Daniel tungtawnin ah eite in ah thalakna tampi tak nei ding hi hang. Tu-in ah sanggam, hih Serbia gam a om i sanggamnute a dingin ah sumpi apna le amau a ding thungetsakna nei ni, ki-apna nei ni. Itna sang pen tawh kote nuntakna hong cing hong kem van a mang kong biak Topa lungdam ung ei. Tuni-in Topa nangmah hoihnate hangin ah Sabbath nite khat khit khat Topa hun sia kawmkal a zang thei in ah nangmah hoihnate ka pulak thei uh hi. A diakin ah Topa nangmah na tu laitakin ah Serbia gam a om Topa ka sanggamnu Daniel i tangthute Topa ka zakna tungtawn kote in ah amaute Topa amau i haksatnate Topa pai-in ah va huh thei lo hi mah taleng tuni-in ah kote huh theih pen ahi kote i sepna lak panin Topa ka phal uh sumpite kikaikhawm in ah nangma adingin Topa gammial nasepnate Topa nangman kote zangkhia ding ka hih manun ah hih sumpite Topa a tangzai sumpite hong suaksak inla Topa a kizat a kizeknate ah a muibun sumpite hong suaksak lai ta inla meigong tagahte a huh le Topa hih Serbia gam a biakinn a kilamnate ah Topa a kizawh siang dong Topa nangmah hih sumpite Topa nangman hong zekpih lai ta in. Bek tham lo Topa nangmah tuni-in ah den ciang zong Topa nangma kammalte Topa lessonte kikup nadingte zong hong ompih inla Topa kote in ah tel thei lo ding ka hih manin nangma Kha Siangtho tawh hong ompih inla kote laizang ah nangmah hong om ngiat lai ta in ci-in le ka hun Ka neih laite khempeuh nangma khut kong muanhuai sungah, ka sumpiute zong Topa gamdang a om sanggamte zong nangma khut kong muanhuai, ka nuntakna khempeuh kong ki-ap uh hi, van a mang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tunah lesson hun ah paita ni inah, i siapa Sia Daniel in lesson hun hong makaih ding hi. Hello. Zingkal pha. Pawlpi mite i damkim tek hiam? Sabbath Shalom ci-in ah na ziat lam khut uh hong len ing. Tuni-in ah Sabbath ngana hi phial ta ding ahi hiam? Biakinn ah kikaikhawm thei lo-in ah, ei inn tek ah ki-om in ah, ahi thei bangin ah biakpiakna kinei a, Sabbath ni-in zong ei inn tek mah ah biakpiakna, innkuan biakpiakna ahi zongin ah nei thei tek dingin ah hong lamen ing. Tuni-in ah biakinnte i et ciangin ah lungzuanhuai mahmah in ah, nidang a maitai taka biakinn a i kikhop ngeingai teng pen hih biakinn ka muh ciangin ah ka phawk mahmah hi. Bangbang hileh Topa in ah tua bang hun hoih hun limcite hong pia lai dingin ah lametna lianpi ka nei hi. Thu ngen toto ni. I thungetnate Topa'n hong dawng a, lei-ah a mawk kiat khat zong om lo-in ah Topa'n hong ompih a, tuni-in ah a thangah huai mahmah bang hiam cih leh zani kigin ni Friday ni-in ah Malaysia ah nidang panin ah zaval ahi kinken pen natna ngah thak pen 86 ah hong kiamsuk a, tuni lam zong pen hong kiam semsem dingin ah upna tawh i la hi. Topa'n minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. Tu laitakin ah tua khit ciangin ah a lungdam huai khat ah bang om hiam cih leh Malaysia ah mi 5000 val in ah natna ngah hi mah taleh, tu laitakin ah i lungsim ah tua natna ngah 5000 valte zato ah lum ngeingai ding a, mate, kibawl ngeingai dingin ah i lamen ding a, ahi hangin ah a lungdam huai mahmah thu in ah 2700 val, za ah 56 val in ah cidam in ah inn zuan ta uh hi. Tua ahih manin ah 2300 zong a cing pha lo zato ah om lai cihna hi Malaysia. Tua ahih manin ah hihte Topa hoihna hi a, i thungetnate Topa'n hong dawng hi cih pen hih teng panin ah kilang mahmah hi. Hi mah taleh tuni-in ah US lam i ngaihsut ciangin ah i sanggam Zomite tampi tak a omna ahi US lam i et ciangin ah mi teng sagih val in ah, teng sagih val in ah ngah thak a, tua a ngah khempeuh lak panin ah mi za ah mi giat, teng guk val bang pen zato ah om lai uh hi. Bang hang hiam thei khang maw taw, gam khangto mahmah i ci phial zongin ah a khuahun vot ahih manin ah mi gen ka zak kiau in ah khuahun vot ah virus pen hat zaw ci a hiam khat hi in ah thungetna deihtakin ah neihpih ding hi hang. I zaksa mah bangin ah Zomite lakah zong a ngah om phial ci ahih manin ah khasiat huai sa mahmah ing. Hihte khempeuh i thungetna i phawk ciat ding hi a, tu zingsang a ka thu ngah thak in ah bang om hiam cih leh Sen gam ah zong hon khat kipan kik hi ci mawk hi. Maw, in ah Korea zong nung a a gen dan uh a, a ngah khinsate pawlkhat a dam a ciah khinte pawlkhat suak kik hi cih khawng peuh om ahih manin ah tuni-in ah i thungetnate tatsat lo in ah hih leitang, Malaysia leitang bek tham lo leitung bup panin ah hih coronavirus pen a sian nadingin ah eite in ah thu ngen ding hi hang cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Kei le thunget khawk lamah pai masa pak ni in ah thungetna i phawk kinken ding ahi UN makaite, Malaysia thuneite, tu laitaka damlo a kem siavuan siamahte ahi zongin ah, tu laitaka khuasung a cing a kem ahi palik galkapte ahi zongin ah tuate adingin ah thu ngetsak ding hi hang. Bek tham lo in ah i pawlpi panin ah thungetsak dingte pawlkhat hong gen ding hi ing. Hih lesson khit ciangin ah zong ken special takin ah ngetsak nuam hi ing. A masa pen in ah nupi naupaite, Nu Sannu, Nu Zamnu, Nu Huaicing, Nu Niangboih, tua teng a sei in hong kipia phot ahih manin ah hihte adingin ah thungetna phawk ni in ah cidam takin ah na hong neih theih nadingin ah thu ngen ni. Bek tham lo in ah thu i ngetsak den ahi Nu Khawmpi in ah zong Salayang zatopi ah zanin nau suak a pasal no hi in ah ithuai mahmah, kg 3 a pha nau, tano khat hong nei hi. Ki-at ahih manin ah ni khat ni nih zong tam kul ding a, sum zong bei zaw ding ahih manin ah, tuni-in ah Jehovah Jireh i Pasian in ah damnate pia a, a kisam sum le paite hong sik nadingin ah thungetna phawk ni. A nihna ah, cinate Sabbath ni sima i thungetsak ahi cinate, Pa Peter Khaipi, Sianu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Lian Nuam Nuam, Nu Daily San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal. Tua khit ciangin ah, Nu Nuam Teuh zong a gilna nuam thei pha lo ahih manin ah tuate zong thungetna phawk zel ding hi hang. Tua lo a dang a om a leh zong siate kiangah hong gen unla, i group pan ah zong kizasak ni in ah, midikte i thungetna vanglian hi cih pen hih teng pan ah kilang mahmah hi. Ka gensa mah bangin ah Sabbath ni in ah khuk vekpi in ah khuk ding in ah lungsim tak tawh i thungetna panin ah cancer nangawn dam hi cih pen teci lah ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah thungetna i lunggulh peuhmah siate kiangah kizasak ding hi hang. Tua khit ciangin ah thongkiate, hih takah thongkiate zong kibehlap pian ahih manin ah thu ngen ni. A masa pen in ah Kawlgam a thongkia i sanggampa Tau Pau Za Mung, tua khit ciangin ah nung deuh a a kiman ahi Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mangte le nungkal a a kiman ahi Tang Kham Sian Sang le Tang Tual Sian Paute tu laitakin ah thonginn ngak ahih manin ah a manlang takah a suahtak theih nading bek tham lo in ah tuni Sabbath nite a lungsung uah Sabbath nopnate pia a, Topa in ah mite i piak theih loh lungnopna tuni mahmah in ah thong sungah a piak nadingin ah thu ngen ding hi hang. Tua khit ciangin ah zan a i gensa mah bangin ah i pawlpi mite i omna tekah cidam takin ah ki-om a, KL khuasung pen zone a tuamtuam in ah kikhen in ah COVID-19 natna kimuhna ahi zongin ah a tuamtuamte pen tua dan in ah red zone, green zone cih dan in ah om in ah, tua lak panin ah i pawlpi makai khat ahi Sia Thang Khekte innkuan omna Sugu gei pen red zone khat hi in ah, amau building third 42 hi in ah, tua tak pan amau pen third 26 ah a om teutau hi. En, kamsiatna tawh tua takah Muslim lamte, ci mai ni, gam mite biakna a nei hon khat om in ah, nunga biakpiakna ah a kihel zong om kha ding in ah, tua tak pan ah mi 100 val kimu ahih manin ah COVID-19 nei. Tua ahih manin ah tua building pi pen lockdown in ah koimah pusuak thei lo in ah mi pen a ban a ban in ah sit hi. Tu laitakin ah Sia Thang Khekte innkuan zong kisit a, ama gen dan bang leh Pasian huhna tawh ngah lo hi nung, bang hang hiam cih leh tuni ciang dong thu hong zasak lo ahih manin ah a hoih in ah ngaihsun ung ci. Tua ahih manin ah thungetna phawk ni, Topa'n ompih a, muh theih loh lungnote, i muh theih loh vantung mite in ah siangsak a a kep nadingin ah thungetna phawk ni. Tua khit ciangin ah pawlpi mi kim ciat tu laitakin ah a dam lo om ding naupangte ahi zongin ah thungetna kiphawk ciat ni in ah, mite ading thupha i hih theih nadingin ah tuni in ah i omna tek panin ah a diakdiakin ah Sabbath ni in ah mite ading thupha i hih theih nadingin ah thungetna nei ciat ni cih tuni in ah zasak nuam ing. Hihte khempeuh tuni in ah i pankhop ciangin ah ma a kip zo pan ding ahih manin ah Pasian maipha zongin ah April 28 khit peuhmah lockdown te, MCO te ahi zongin ah tuate khempeuh hong bei a, suakta taka biakpiakna, suakta taka nasep theihnate Topa'n hun hong piak nadingin ah thungetna ma pangkhawm ni cih tuni in ah thu masa in ah hong gen nuam ing. Topa'n a tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah lesson i kikum to ding a, lesson hun pen sawt lo lo ding hi. Ahi hangin ah a chiatpi, a thupi zaw deuh teng zong gen ding i hih manin ah hoih takin ah nong na ngaihsak nadingin ah Jesu min tawh hong sam ing. Tu Sabbath Lai Siangtho thu, Lai Siangtho bangci dan in ah hong piangkhia hiam, Lai Siangtho bangci khiat ding i hiam cihte ahi zongin ah Lai Siangtho thu kisin in ah lesson thumna ciang tung hi hang. Hih Lai Siangtho pen leitungah a kikhawng penpen hi a, leitungah a ki-it penpen hi a, leitungah a kimudah penpen hi. Hih Lai Siangtho hangin ah leitungah mihingte nuntakna tam bei penpen a, hih Lai Siangtho in nasep theihna pen tuni-in ah a lamdang mahmah hi a, tuni lesson-te i ngaih ciangin ah hih Lai Siangtho sungate pen Pasian in ci hi. Mate, Lai Siangtho in ci hi, i cih pen Pasian in ci hi, ci ahih manin ah Lai Siangtho le Pasian pen a omkhop, a pankhop zia pen kilang mahmah hi, cih tuni-in hong gen nuam ing. Khaih le, mihingte, ei mihingte bek tham lo in ah i Topa Jesu in zong Lai Siangtho pen na nak zat mahmah hi, cih tuni-in hong gen nuam ing. I kam ngah hong sim masa ning, tua khit ciangin ah thungetna tomno nei ding hi hang. I kam ngah, tukal lesson thumna i thulu pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho, Jesu le nungzuite muhdan. Lai Siangtho, Jesu le nungzuite muhdan hi in ah, kam ngah ah Jesu in Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi, ci-in a dawng hi. Jesu in Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi, ci-in a dawng hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Hong it a hong tankhia ka biak ka Pasian, na Sabbath ni siangtho in ah Topa, tuni-in ah na thu, na thu laigilte Topa sia hawmkhia ding hing. Keimah bel hawmpi hing Topa. Na sal, na tapa Topa, na min hong zangin, ka muk ka kam hong zang, na minthanna in ah nong zat nang, Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khaih le, Lai Siangtho, Jesu le nungzuite muhdan ci ahih manin ah, Jesu i muhdan om ding a, nungzuite i muhdan zong om ding hi. Tua mah bangin ah nang muhdan zong om ding a, mate, midangte muhdan zong om ding hi, cih pen i lungsim ah koih masa ding hi hang. Tun ciangin ah Lai Siangtho pen i ngaihsut dan, i muhdan tuamtuam tawh ki-enkhia ngeingai a, a humopna bulpi le a deihna bulpi zong sukha nawn lo hi, ci mawk ei. Maw, mi tampi takin ah i deihna lama kikai in ah Lai Siangtho deihna pen kiphawk nawn lo in ah, Lai Siangtho deih taka kisim in ah, tua Lai Siangtho i simna tungtawn ah, hi thei mah ding maw le, hi thei mah ding maw, Lai Siangtho in ci hi a cih pen thuman a kila thei nawn lo in ah, i muhna le i ngaihsutna le possibilities, a piang thei thu tawh kigawm khawm in ah, maw, ci mai ni, a tamzaw liberalism ci mai ni, tua dan in ah mite in ah na na khia hi. Tua pan in ah hong pai toto in ah Darwinism khawng pen hong pai ta hi ve maw. A kipat ciang le Pasian in ah lei le van bawl hi. Mihingte Pasian in ah bawl hi cih pen Piancil a lian 1, a lian 2na sungah kician sinsen a a kibawl laitakin ah, Darwin te in ah bang ci hiam cih leh, mihing pen zawng pan a hong piang hi, cih tawh hong kipankhia in ah, a tua teng deih taka sim ciangin ah Lai Siangtho a thumante pawlkhat la, pawlkhat nawlkhin in ah tua bangin ah om hi. I lungsim a fresh theih nadingin ah khat gen pak leng. I maitai nadingin ah maw, nidang a ka zak khat, Joel Osteen i ciamnuih khat. Bang om hiam cih leh nupa khat om hi ci. Tapa nei in ah, tua tapa pen kum 7 kum 8 khawng hi ding, thu thei nuam mahmah ahih manin ah, thu thei nuam mahmah ahih manin ah, a nu le a pate pen thu dong den hi. Tua pen bang ci hiam cih leh, a pa kiangah dong ahi ve. Pa aw, mihingte pen koi pan piang i hiam, ci-a a dot ciangin ah, a pa in ah bang ci hiam, ka tapa aw, mihingte pen maw, bang hiam cih leh, zawng panin a kipiang hi ci ve. Zawng pana kipiang in ah damdam a kikhangto semsem, kikhangto semsem in ah tua bangin ah kisuak hi. Mihingte pen zawng pana kipiang hi ci hi. A pa in ah bang hiam cih leh Darwinism pen a na sang hi mawk ahi ve. Tua khit ciangin aman zong lamdang sa, a nu kiangah dong ta leuleu in ah, a nu kiangah, "Nu aw, mihingte pen bangci pian a hiam?" a ci a leh, a nu in ah bang ci hiam, "Mihingte i pianna pen," ci-in ah Piancil a lian 1, a lian 2na sung panin ah mihingte a bawlzia pen hoihtakin ah hong hilh hi ci ve. A hilh ciangin ah naupang zong confuse ta, a lungsim hong buai ta. "Nu aw, ka pa in ah mihingte pen zawng pana piang ci lo maw le?" a ci a leh, Ka ta aw, tua bel thei keng, na pate lam pen zong pana piang zong hi khan cin, a iang ko lam bel Pasian i ong bawl ngiat, Pasian in khut tawh ong bawl ngiat ko lam hi ung ci hi ci se ve maw. Ena i upna dandana i khanggui pen zong a kisut thei ding nam hi maw. Lai Siangtho pen bangci muh i hiam? Tuninah Lai Siangtho Pasian inah mite bang ong bangci muh a, Lai Siangtho inah bang gen hiam i cih pen tuninah ei muhna sanginah eite inah thuklak zaw ci mai ni, a tua tungtawnah eite inah kalsuan zaw ding hi hang cih tuninah ong gen nuam hi. Sunday sinna i et cianginah kigelh hi. A thulua maw, kigelh hi cinah tua pen it is written. Lai Siangtho in ci hi a ci nop nai ve maw. Mate a lian 4 a neu 1 paninah 11na i sim cianginah tua takah Jesu pen tui phum inah, tui hong kiphum inah, tui a kiphum khit cianginah, Jesu tui hong kiphum khit cianginah ministry nei ding ahih manah tua takah ze-etna, temptation pen a nei dinginah Pasian Kha Siangtho ngiat inah sehnel gamah mun gamla paipih inah tua banginah Satan inah ze-etna kipan hi. I theihsa mah banginah tua tenga thupiangte i et cianginah a masa peninah gawl tawh na na ze-etna Jesu inah anlum bek tawh mihing nungta lo a, Pasian genkhiat thu tawh nungta zaw hi ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi cinah Lai Siangtho tawh na na nial hi. Lai Siangtho tawh na na nial hi. Ute naute, tuninah i tuah khempeuh, i haksatnate zonah, i nuntakna ahi zonah tuate adinginah Lai Siangtho tawh thalak a, khelh nading, lampial nading ahi a leh Lai Siangtho sunga a cihna banginah eite inah zuizaw inah kalsuan ding hi hang cih pen tuninah hong gen nuam ing. Jesu inah tua banginah a na nial cianginah Satan inah khem zo lo inah, a nihna bang ciam cileh, dawimangpa inah gamlakah paipih inah Jerusalem khua ah Jesu paipih a, biakinn khumzang sang pan a sang pen munah kahtohpih in, Pasian Tapa takpi na hih leh ci-inah na ze-et kik hi. Na ze-et kik inah bang ciam cileh, a masa a Jesu inah Lai Siangtho zang aih te a, mate, it is written cih pen zang aih manah Satan in zong hong zang kik ziau hi. Khat veivei cianginah eite inah, mate, a diakdiak inah ei Adventist ten bang Lai Siangtho pen deihtaka kizang, i zatna zong tam. Tua pen a man pen i sak a leh mi tampi takinah lampial na khop dinginah Lai Siangtho pen a zang mi tampi tak om leuleu ding hi maw. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho i lungsim i deihna tawh i kaih, i kawikaih a i hih a leh siatna bawl theih nadinga zong pen Lai Siangtho in hong support hi ci-a i up theih tampi tak om a. Ahi hanginah tuninah Pasian i muhdan le Pasian i hong genkhiat a deihdan pen eite inah i phawk dinginah kisamsa ing. Jesu inah tua banginah Lai Siangtho mun, Lai Siangtho in ci hi a cih cianginah Satan inah bang ciam ciah, Pasian in nang hong kem dingin a vantung mite hong sawl ding hi. Na khete le suang a kitahkhak loh nadingin vantung mite in na khut, a khut uh tawh nang hong domto ding hi. Jerusalem biakinn khumzang paninah tuaksuk in ci ve. Lai Siangtho in ci lo hiam, tua pen tua banginah vantung mite inah hong dom ding hi ci ve. Jesu takpi tuak le zong pen vantung mite in dom kha ding. Ahi hanginah tua bang ze-etna nam pen Jesu inah na na deih lo hi maw. Na na ze, bang ciam ciah, na Topa Pasian ze-et kei in ci hi. Ute naute, tuninah ka gen nop penah ze-etna kammal pen, ze-et i cih kammal pen Pasian a hi lo a, dawimangpa a hi. Dawimangpa a hi a, i puk theih nadinginah hong ze-et hi a, tua a ze-etna pen eite inah i do zawh nadinginah Pasian kammal zang ding hang a. Ahi hanginah tua i puk theih nadinginah Pasian kammal dawimangpa i zat hon khat om veve hi. I pilvan nadinginah tua pen thupi ka sa mahmah hi. Tuninah hih taka dawimangpa i genna pen Late 91, a neu 11 panin a 12 pen na na zang kiau se ve maw. Satan inah tua hinah i pilvan mahmah ding bang om hiam cileh, a kisam lopi ah eite inah i Pasian ze-et kik inah ama kammal teng tawh i zat kik ding pen kisam lo hi. Tulaitakah i dinmun inah ngaihsun leng, Tu laitaka i dinmun ah bang om hiam cih leh hih coronavirus pen bangci om thei hiam? Mate bangci pian hiam? Thungetna tawh eite in ah kidal ding hang a, tua bek tham lo a kisam bang eite zong pen i kibawl kul, muk tuamte ahi zongin ah khutsawp, mate i kigengen, tuate tuilum tawh kamkhuah, tuilum ci-al tawh kamkhuahte ahi zongin ah, tua khit ciangin ah lockdown, mate a tuamtuam om ahi ve. Pastor pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh hihte Pasian mite tungah om lo ding hi, amah ka khan hi, tua ci hi, kikhawm lo ding a cite kikhawm veve. Mate, guai hihte pawl pen ngaihsun le Pasian kammal a lehzat zaw hi cih pen siangtakin a mu hi ngei kei bang. Hih i lesson tung pan ah maw, i gennopna bang om hiam cih leh i mai-ah i phut ding, a kisamte Topa in hong ompih ding a, a kisam lo eite i kiletsakna, eite i lahnopna ahi zongin ah tuate ah Pasian kammal pen i zatkhelh loh nadingin ah thupi mahmah hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah na Pasian na ze-et kei in ci ahih manin ah eite in ah i Pasian i ze-et loh bek tham lo in ah i Pasian kammalte pen a mun a man ah eite in ah i zat ding kisam mahmah hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Eima ngaihsutna, eima gelsiamna hoihtak kiging sitset a nialna khat peuhpeuh muhdah mana i pum nialna cih bang hi het lo, Lai Siangtho kam thuk zang ziau hi ci ve maw Jesu in ah. Jesu adingin ah Lai Siangtho in vanglian pen hi, a nasep kipat ciangin Lai Siangtho kammal muanhuaina tungah kibulphuh hi. Koi bangin Pasian kammal tungah ki-apin i kinga thei ding hiam? Jesu in ah hia leh, guai, Jesu in ah Lai Siangtho a sim hi, zing le nitakin a sim hi cih pen om pha lo hi ei mate. Sabbath ni-in ah a ngeina bangin ah biakinn a pai a, mate, Lai Siangtho lai-in ah lem hi ci ve. A koi tengah, Isaiah pen koi tengah om diam ci-a a lem a, a buai hi peuhmah lo. Aman lem ziau in ah, a tua teng pen a sim zong hih tengah, hih tangtung hi ci ve. A taktaka Lai Siangtho pen amah in ah a vekah a thei ahi ve maw. Ama thu hi ve. Kum 1500 sunga tua kikala a ki-at khempeuh, tua a atna humuampa pen Jesu ahih manin ah amah in ah na khempeuh thei hi. Eite adingin ah tua i etteh nadingin ah Lai Siangtho pen amah na zang tektek hi cih tuni-in ah a thakin ah hong phawksak hi. Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tua khit ciangin ah Jesu le thukham. Thukham i cih ciangin ah mate, mi tampi tak bil a thalkiat. Guai, khat veivei ciangin ah mawhna i bawl nopte thukham upadi khawng pen a nawngkai mahmah hi. Zong hi ahi ve mate. Ahi hangin ah tuni-in ah Pasian itna taktak a theite in ah hih Pasian i itna thukham, Mosi thukham, kamsangte i thuhilhna pen hoihtakin a sim a, mate, hoihtakin ah i zuih ding pen Pasian i deihna hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Mate a lian 5 a neu 17 panin ah 20na hi sim ni. Tua tak panin ah tampi tel ding i hih manin ah Mate a lian 5 a neu 17 panin ah 20na bang ci hiam cih leh, Mosi thukham le kamsang thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin ka hong pai hi loin amaute hilhna a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Hoihtakin na phawk ding uh thu panin van le lei a bei mateng hih thukhamte a neu pen khat nangawn a deihna tangtung lopi-in a mawk bei kei ding hi. Mosi thukham, mate, a diakdiakin ah biakpiakna thukhamte bang pen a kicinsakna pen Jesu hi, mate. Tua khit ciangin ah kamsangte genkholhnate khempeuh zong pen maimang ding i sak a leh ama i deihna a tun matengin ah, maw, tung pelmawh ding hi ci mawk hi, maw. Tung lopi-in ah mawk mai lo ding hi. Tua ahih manin hih thukhamte lak panin ah a neu pen khat bek nangawn zui kha loin midangte in zong zui loh nadinga a gen mite pen vantung ki-ukna sungah mi neu pen hi ding uh hi, ci le. Tua ahih manin ah Jesu in ah hih thukhamte nial het lo hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk nuam hi a, phawksak nuam hi a. Jesu in ah ama hun lai-a hih Mosi thukhamte ahi zongin ah Lai Siangtho in ci hi, Lai Siangtho in ci hi a cih laitakin ah Lai Siangtho thak pen om nai lo hi. Lai Siangtho lui sungah a diakdiakin ah Mosi i gelh tua bu nga, mate, Piancil panin ah sim, tua bu ngate pen a genpi hi a, tua tak panin ah nuntakna khuasak zia ding, ahi zongin Pasian thukham, Pasian ngeina khempeuh a kicingin ah om a, tuate pen a kawkna pen hi ci i lungsim ah koih ni. Hih takah bang hiam cih leh, Jesu in ah Sadducee-te tungah, no mawh neite aw, Pasian kammal le a vangliatna na thei kei uh hi. Mate 22 a neu 29 na na gen hi. Bang i gen nopna hiam cih leh, note in ah tuate sim lo in ah, tuate theih sawm lo in ah, ahih manin ah a vangliatna Pasian kammal i deihna le a thute na sim kei uh hi ci hi. Tua khit ciangin ah, tuma kum 1500, mate, thukham hilhpa kiangah Jesu in tuma kum 1500 lai-a Moses kiangah a kipia thukham 10-te tomkaih hi ci. Mi tampi takin ah thukham a beisak dingin ah hong pai hi kici ahi ve maw. Jesu hun lai in ah, Jesu hun lai AD bangzah, 33, 34 kim in ah, tua ma kum 1500 lai-a Mosi in ah a piak Pasian thukham 10-te ahi zongin ah, tuate khempeuh pen Jesu in ah na na tomkhaih hi. Mate a lian 22 a neu 40-na i et ciangin ah, tua thukham pen bang lian pen hiam, tua thukham lak pan thukham 10. Mate, ei, kisam nawn kei, tuate zuih kul kei ci peuhmah lo in ah, tua thukham lak pan ah bang ci hiam cih leh, na Pasian pen na lungsim khempeuh, na kha khempeuh tawh it in, tua pen thukham masa le a lian penpen hi ci-in ah na na gen hi. Tua in ah bang hiam cih leh, Pasian thukham a khatna panin ah a lina, eite in ah Pasian it nading, mate, vertical connection, tunglama Pasian tawh i kizop nading pen na na gen a, a zom zong pen bang ci hiam cih leh, tua zah mah a a thupi hi se ve maw. A lian pen a thupi penpen ci-in ah, a nihna ah tua zah mah a a thupi ci-in ah, tua pen bang hiam cih leh, ei i ki-it mah bangin ah i vengte it ding, mate, horizontal connection. Tua in ah bang hiam cih leh, i mipih thukham 5-na panin ah 10-na, mihingte tungah, i mipih mihingte tungah, i nu i pate tungah, midangte tungah i hih ding, tua kammalte tomtakin ah na na la hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah thukhamte a nawlkhin ding hi lo in ah, tuate a sangsak ding hi a, Mosi thukham ah biakpiaknate ahi zongin ah a kisamte, tua tengah amah pen thukham a mongah a om hi a cih mate. Rom a lian 10 a neu 4-na ah, tua bangin ah Jesu in ah thukhamte pen thupisak hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Christ Object Lesson, laimai 39, 40-na ah bang ci hiam cih leh, Khazih in Lai Siangtho pen dotna veng vangliatna nei ahihna gen hi. Dotna veng vangliatna nei ahihna na na gen hi. Lai Siangtho in vanglian Pasian kammal hi a, upna khempeuh bulpi ahi hi. Sola Scriptura, the scripture alone. Mate, leitung mihingte ngaihsutna, tua siapa in ah tua ci hi, history ah tua bang hi, church history ah cih khawng ahi zongin ah, Lai Siangtho tawh a kituak kei a leh eite in ah a lo kisang thei lo a, Lai Siangtho pen i upna guipi hi a, Lai Siangtho ah dotna khempeuh om hi. Dotna teng hong vengsak ding pen hih Lai Siangtho hi cih pen Christ Object Lesson panin ah i thei hi. Khai le, Jesu le Lai Siangtho khempeuh. Jesu le Lai Siangtho khempeuh a ban ah pai ni. Nungzuite, Jesu nungzui in ah amau i geelna bang hi leh, Jesu in ah kumpi sem ding in ah amau pen Prime Minister, wunji a tuamtuam hi ding, leitung ah kumpi ding ding cih ahi zongin ah amaute i ngaihsutna lawp taka a om laitakin ah Rom galkapte in ah baihsak taka Jesu man in ah, Jesu that lai sawnsawn thanem taka a om laitakin ah Jesu pen a ni thumna panin ah hong thokik a, hih takah Emmaus a, mate, Emmaus a khualzin mi nihte thu panin ah eite in ah en ding hi hang. Luka a lian 24. Luka a lian 24 i ciangin ah, Emmaus khua a khualzin mi nih kiangah Jesu kilang a, amaute in ah hih takah tomno khat in ah en leng, a pai kawmin hih thupiangte kikum uh hi. Tua bangin kiho-in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong nai-in amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gelin a muh hangun Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu a thawhkik ciangin ah Emmaus khua a khualzin mi nihte tungah hong kilang in ah, amaute in ah tua taka thupiang teng gen in ah kikum uh hi. Lamdang si mate, tua bang thupiang. Mate, Jesu pen a genkholh mah bangin ah thokik kici. Lamdang sa in ah amaute in ah tua thupiangte a gen uh ciangin ah Jesu in ah bang gen na hi uh hiam ci-in ah a dot ciangin ah en in ah lamdang sa in ah, lawm aw, nang Jerusalem ah thupiang thei lo maw ci-in ah, Jerusalem ah Jesu a thawhkikna a nungzuite in ah a tangkona teng pen hong gen hi. A gen ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, amaute kiangah, bangzah takin hai-a bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? Khrih in minthanna a ngah nadingin hih bang teng a thuak ding kisam hi lo a hiam ci hi. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sungah ama thu kigennate khempeuh, Moses laibu a kipanin kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi. Huai, khempeuh ci hi mate. A lansiauhna uh, a tonkhopna uh pen gamla bilbel a hiam thei khang in ah mate. Tuate khempeuh a kicing takin a gen hi ci ve. Tua in ah bang ci hiam, Lai Siangtho khempeuh gen. Tua taka a kigen a center pi pen mate, tua in ah Jesu hi a, Jesu hong gum ding a hong thuakna, Jesu in nasepnate khempeuh center pi hi cih pen amah in ah tua khualzin mite pen na kilangsak hi. Tua manin ah Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho pen a buppi in ah mate, Piancil panin ah Mangmuhna ciang tomkaih leng Jesu hi ci ve. The center mate, a laizang pen Jesu hi ci ve. Tua manin ah Jesu thu mah hi mate. Hi takah Moses laibu lak panin ah kamsangte laibu khempeuh a khiatna gen in ah mate, tuate khempeuh tung panin ah ama thu ahih ziate maw, aman tuate gen in ah Jesu in ah amaute a lungsim honsak hi ci ve maw. Lai Siangtho khempeuh pen tua lampi a sut man hi ta zen ahi ve maw. Tua in ah Jesu mate, ama i thuakna le ama hihna khempeuhte hong kilang hi. Jesu in ah Mate a lian 28, a neu 18 pan a 20 ah, leitung ahi a, vantung ahi zongin a vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin zo hi ci hi. Hih vangliatna pen Pasian ahih kei leh zong Pasian tung bek mah om hi. Tua ahih manin ah note pai unla midang khempeuh keima nungzui suaksak un. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tuiphum un. Note tungah ka hong gensa thute khempeuh a zuih nadingin ah na hilh un, ci-in ah. Tua bangin ah amah in ah hong kamvai khaknate, hihte khempeuh pen tuni-in ah Lai Siangtho tangtun nading le Lai Siangtho a mate, ama i deihna, Jesu i deihna pen hong kilang ahi hi. Jesu in ah Lai Siangtho pom ahih leh eite bangci ding? Dotna i lungngaih dingin ah, Lai Siangtho vangliatna khempeuh pom hi leng, tuni tuhun a dingin ah a kisam nawn lo zong om lai ci leng bangci ding? Kikum dih vo ci. Mate, tuni tuhun a a kisam lo hon khat om hi i cih ciangin ah mi tampi takin ah ei thuciam thakte hi a, thuciam thak pen ei a hi, thuciam lui pen ei a hi lo hi. Mate, Mosi gamlak vakna, sa siang le siang lo ahi zongin ah ci mai ni, hih a dangte khempeuh ei a ding hi lo hi, thuciam thak pan hi, paih nei. Mate, tuni-in ah eite in ah a diakdiakin ah paih nei hi lo-in ah i zat loh pawlkhat om hi. Tuate in ah bang hiam cih leh hong tangtung khin, a hun tung khin, a hun ma-a a kilangkhol, tua a hun hong tun tuate pen i practice not lohna bek hi a, Lai Siangtho sungah tua bangin ah eite in ah paih le pom neih ding hi lo hi, cih tuni-in hong gen nuam ing. Kai le, Jesu le Lai Siangtho bulpi le a tangthu cih tawmkhat en lai ni. Jesu le Lai Siangtho bulpi le a tangthu. Hih tengah bang om hiam cih leh, Lai Siangtho a kipat cilin a tung a patin a ci leng Jesu in ah na na gen zel ahi ve maw. Jesu pen khangno, ama hun lai-in ah kum 30 kim khawng hi ding mate. Farisaite in ah bang ci hiam cih leh, nang pen Nazareth mi, Nazareth a khangkhia hi lo na hiam? Na nu na pa hong tel lua ing ci a mate. Nang bang hangin ah Pasian bangin ah thu thei pen in ah kigen na hiam a cih teh, Jesu in ah bang ci dawn na hiam? Johan a lian 8 a neu 56 ah, a mantakin a ci leng kei pen Abraham pian ma pekin ah ka na om khin hi, ka om khin hi ci mawk hi, Jesu i upat zia mate. Tua manin ah a kipat cil zong a tel sinsen i biak Pasian hi. Halleluiah. Tuni in ah hih takah Mate a lian 19 a neu 4 le 5 i et ciangin ah a kipat cilin Piangsakpa in hih thu hangin pasal in a nu a pa nusia in ci-in ah Lai Siang, tua pen Lai Siangtho in ci lo in ah a kipat cilin Piangsakpa in ci hi ci a ve maw. En ah Lai Siangtho sungah a kigelh pen amah in ah Pasian kammal in ah la pah a mate, tua pen i tel mahmah dingin ah Lai Siangtho in ci hi i cih pen Pasian in ci hi cih pen ci a Pasian in ah, Jesu in ah na na la hi. A kipat cilin cih pen na na la hi maw. Tua manin ah Mate a lian 12 a neu 3, a neu 4te i et ciangin ah maw, tua takah bang om hiam cih leh David le a kikholhpih lawmte gamlaka gilkial a a om a mate, tua taka a gilkial ciangin ah khua sungah lut in ah siampite i an dang om lo ahih manin ah siampite i nek ding bek a kilawm ahi ompihna an lum pen amah le a lawmte na ne hi ci a ve maw. I gennopna bang hang ne a hiam, tua ci a hiam cihte hi lo in ah Sabbath ni thupiang hi kha ding ahi ve mate, Mangbu zunna panin ah. Tua takah bang om hiam cih leh Jesu in ah tua David hun lai peka tua thupiangte pen ama phalna hi a, tua teng pen mite hilh kik hi. Lai Siangtho hun lui-ate khempeuh amah in ah tel sinsen a, a kipat cil a a om pa ahih manin ah amah in ah teltakin ah na na hilh thei hi cih tuni in ah a thakin ah i tel ding kisam hi. Tua khit ciangin ah Mark a lian 10 a neu 6 le 8 in ciang i et ciangin ah kitenna, tua ahih manin ah pasal in ah a nu le pa nusia in ah a zi beel ding hi. Amaute pum khat hi ding hi ci. Mate, pum khat hi ding hi. Amaute a sih mateng pum khat hi ding hi ci. Lai Siangtho sungah mah na na la leuleu a, i Lai Siangtho a Sia Kam Khua Thang le a masa lamah bel bang ci hiam cih leh numei in ah a nu le a pa nusia in a pasal beel ding a, mate, tun bel hiah Lai Siangtho tampi takah original mah bangin ah kigen a, ahi hangin ah amau a khial hi tuan lo in ah ei i culture, mate, Christian a suak tungte i sanzawh nadingin ah a lak phot ahih manin ah tua pen i telsiam kul hi. Tuni in ah i gennop in ah bang hiam cih leh hih a kipat cil a Pasian geelna hi a. Tua khit ciangin ah Moses in ah bang ci hiam cih leh mi khat in ah, mate, angkawmna bang ahi zongin ah muanhuai lohna a om a leh tuate pen kikhenna lai pia thei hi ci-in ah na na bawl ahi ve maw. Tua hi leh a kipat cil in ah tua bang hi, amaute pum khat hi ding hi a cih pen kalh a hiam ci a i et ciangin ah Jesu in a kipat cilin tua bang hi. Ahi hangin ah note na lungkhauh luat manin ah Moses in ah tua pen tawm khat adjust hi a ci nuam ahi ve maw. En, Pasian pen itna tawh a kidim hi in ah amah in ah tua bangin ah a kipat cil, mate, Lai Siangthote pen amah in ah a gen ngekngek, a tel mahmah hi maw. Elisha hun lai-a, kialpi tun lai-a, mate, Sidon gama meigong nu, meigong tampi tak om inteh, ahi hangin tua taka a kilatnate zong amah in ah Lai Siangtho pen tampi tak hih bangin ah na na telkheh suk in ah Luka sung i et ciangin ah maw, Luka a lian 4 a neu 25 panin ah 27, Luka a lian 11, 51 sungah bang ci, Abel i biakpiaknate, mate, tua khit ciangin ah Zekhariah kithahna, Khangtangthu a lian 24, Khangtangthu nihna a lian 24, a neu 20 panin ah 21. Siampi, mate, siampi Zekhariah tua biakinn a thuman lopi a Pasian a pan, Pasian mi khat a thahna, a kithahna, Abel thuman lopi a kithahna, tuate khempeuh zong amah in ah hong khoh kik ahi ve maw. Ama a dingin ah zani bang bek hi ding a, Lai Siangtho om bangin ah amah in ah tua bangin ah tel sinsen in ah maw, Noah hun laite zong in ah amah in ah siangtakin ah hong gen suk hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Hihte i gen ciangin ah Jesu in ah Lai Siangtho tel mahmah a, tua thupiang khempeuh tung panin ah mite hatthotna le mite thuhilhna in ah zang hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Noah in teembaw sunga a tum ciang dong mite in ah an ne, zu ne in om uh a, mo kipi, mo khakin nuntak ngeina bangin om uh a, tuicin hong tungin tui in mi khempeuh a tup Hun ciang dong kuamah in bangmah a theih loh mah bangin mihing tapa hong pai ciangin zong kuamah in theikhol lo ding hi. Jesu kammal hi maw? Mihing tapa Jesu a nihveina hong pai ciangin ah zong guai, Noah hun lai-ah mite zu le sa ne in ah, nu le pa mawhna bawl in ah, tua banga mate siatna namkim a om hun ding. Tua bangmah in ah a nihveina hong kilat ciang ci. Tu hun ciangin ah i khang i et ciangin ah tua bang hun tawh hong kinai semsem. Mate nu le nu, pa le pate ei zongin ah zu le sa ci leng kuaman mawhna a kingaihsun nawn lo. Mate angkawmnate kuaman mawhna a kingaihsun nawn lo. Tua bang hun hong tung ding hi cih pen Lai Siangtho lui-a tuicin hunate tua bangin ah hong la in ah thuhilhna hong nei hi. Hih in ah eite in ah i ciapteh ding. Mailama thupiangte pen nunglama thupiang Lai Siangtho in a gen, tamai in a gen hi lo. Mate Lai Siangtho sungah a gen thute bangin ah eite in ah tengkhansa lak dingin ah Jesu in ah hong hilh hi. Hih tangthu sunga mite Jesu in thuman thutak ci ahih leh tuni tuhun a Khristian kicihte tua bang thute om ngei kei, Satan khemna a um mite in nial thei uh hi. Tua bang thang sungah bang hangin ki-awk lo ding i hiam? Bangci dan in ah ki-awk lo in ah om thei ding i hiam? Ute naute, Sodom Gomorrah, tuicin, mate leitunga na lamdang Jesu i piansak, Jonah i, mate ngapi valh tumte ahi zongin ah, a ngaihsut ciangin ah leitunga hi thei kei ve aw, tua ci ve aw, i cih kei ding mate. Gentehna in ah Sodom le Gomorrah bang pen mi siamte in ah bang ci hiam, mi tawngpauh kuai pan zong hi kha ding hi ci. Hi lo, vantung pana kat le meikuang hong zusuk a lamdang hi mawk hi mate. Tuate pen mi tampi takin ah tuicin, tuicin ci, amau hun lai-a tui pen tuisam bek phul a guah zu lo pen vantung pana guah zusak mate. A piang nai lo tampi tak a piansakna, hihte khempeuh pen tangthu ah Lai Siangtho sungah om ahih manin ah eite in ah um keng ci lo in ah hihte khempeuh Jesu in zong a khoh kik mah bangin ah eite in ah zong tua tungtawn ah tengkhansa la ding hi hang. Jesu le Lai Siangtho thu, Jesu le thukham panin ah eite in ah phawk hi hang. Kai le, Jesu le sawltakte le Lai Siangtho en kik ni. Lai Siangtho thak gelh lai kungpute in ah Jesu mah bangin ah pom uh hi. Upa thukhunte, mi gamtat dan le genkholhte tangtunna tungtawn in ah Lai Siangtho lui pen Pasian kammal hi cih thei uh hi. Lai Siangtho thak in Lai Siangtho lui bu pen man lo hi a cihna om het lo hi, ci sa hi ve maw? Tuni in ah, tua hun in ah Jesu in ah tua banga a gen mah bangin ah nungzuite in ah zong nak gen mahmah hi ve maw? Lai Siangtho in ci hi, tua bangin ah ci hi, cih pen hih tengah na na gen mahmah hi. Sawltak a lian 4 a neu 24 panin ah 26 i et ciangin ah, van le lei, tuipi, tuineu le a sunga om khempeuh a piangsak Topa aw, ka pupi uh David ci-in ah, David i hun laite ahi zongin ah amaute in ah na na la kik hi. Tua in ah Jesu zia, hun lui-a thupiang khempeuh, David tangthute ahi zongin ah a tuamtuamte pen thuman hi cih pen tuni in ah amaute in ah a lakkhia a na hi hi. Bek tham lo in ah hih Lai Siangtho, Lai Siangtho i cih pen Pasian kammal hi a, Lai Siangtho in gen hi i cih pen Pasian in gen hi ci-in ah amaute in ah na na la thei uh hi. Rom a lian 9 a neu 17na i et ciangin ah Pasian a cihnopna in Paul in Lai Siangtho na na ci hi. Lai Siangtho in Pharaoh kiangah na na ci mawk e. Mate, en leng, a khokikna uah, paikhiatna en kik leng pen Pasian in ci. A tua pen Pasian in a cih pen hiah Paul in ah Lai Siangtho in na na ci kik. Bang hang? Pasian i cih, Pasian kammal i cih pen Lai Siangtho hi a, tua Lai Siangtho in ah Pasian kammal ahih manin ah Lai Siangtho in ci-in ah tua bangin ah amah in ah hun beisa teng pen na na khoh kik tektek hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah hiah sawltakte in ah Lai Siangtho lui bangzah takin ah amaute in ah khoh kik a gen kik hiam cih i et ciangin ah, maw, Lai Siangtho siam mi khat in ah a muhna ah ci ve. Lai Siangtho lui pen 2688 vei bang kizang kik hi ci. Isaiah bu panin ah mun 400 vei bang ki-at a, kilakhia a, Late panin ah 370, Paikhiatna panin ah 220 hi in ah, tua lo mun nengneng hi a, a tampi tak om hi. Tua pen i gen nopna in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho i sim ciangin ah zong sim ziau, mate, baihtakin ah sim ziau kha mah ni. Ahi hangin ah i et ciangin ah hih Lai Siangtho hi a, hih Lai Siangtho ah a nuai-ah en leng, a nuai-ah hih tengah a kohna Lai Siangtho bului, Old Testament a, mate, tua sungah a omna teng pen hih tengah a ki-at ciatciat hi maw, ki-at ciatciat in ah study Bible te ah bang pen kicing zaw taka om ahi ve. Tua hi in ah Lai Siangtho thaka nungzuite i kamgente a tamzaw pen Lai Siangtho lui ahi, Lai Siangtho lui i cih ziauziau, mate, tua thukhun lui, thuciam luite a lak kik na na hi zaw hi. Mun tampi takah kila in ah tua tung panin ah bang om hiam cih leh thuman a lak uh hi. I gen nopna bang om hiam cih leh tua theologian in ah, mate, tua in ah, tua church father in ah tua bangin a ci hi cih sangin ah Lai Siangtho in ah tua bang ci hi, Lai Siangtho sungah tua bangin a kigelh hi ci a, mate, Lai Siangtho tawh amaute in ah pan la uh hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Lai Siangtho i sim ciangin ah tua hih kammalte a nuai-ah en kik zel leng Lai Siangtho pen a na kitukalh het loh zia pen eite in ah tel ding hi hang. Lai Siangtho in ah kitukalh lo a, hun beisa a paizia a na genkholhte zong pen thuciam thakah tung a, bek tham lo in ah tu laitaka ei i dinmun lianah, mate, tu laitaka i dinmun lianah Jesu in ah hong pai kik nading a naina Noah hun tawh a teh mah bangin ah tu laitakin ah bang ci a hiam cihte zong i khuahun, mate, a Lai Siangtho i gen pen a hun tawh zong i teh kul a, tua khit ciangin ah hun a, tua hun beisa a piandan bang ci a hiam, bang ci ding dan a kiging ding i hiam cih pen eite in ah i ngaihsut ding kisam mahmah hi cih tuni in ah gen nuam ing. Kai le. Tuni in ah Jesu le a nungzuite i Lai Siangtho muhdan tua hi i gen nop mate. A tu chung in ah gen kik leng conclusion in ah bang om hiam cih leh Jesu in ah khemna a thuak ciangin ah zong pen, zenna a tuak ciangin ah Lai Siangtho in ci hi, Lai Siangtho in ci hi ci in ah tua banga a cih mah bangin ah tua tawh na na nial hi. Jesu in ah a cih ciangin ah Lai Siangtho pen aman simkhawl khin hi lo in ah amah pen Lai Siangtho hi mate. Tua ahih manin ah aman thei ahih teh a tua a kammal tawh a zat tektek hi a, nang le kei in i a leh Lai Siangtho in ci i cih theih nadingin ah Lai Siangtho pen deihtaka i sim kul a, tua tungtawn in ah eite in ah i nisim nuntakna ah i tuahna, zetna, haksatnate ahi zongin ah bawlsiatna a tuamtuam om a leh mate, i upna hong linglawngsak thei ding upna dangte a om a leh zong pen Lai Siangtho in ci hi ci a, Lai Siangtho i pansan theih nadingin ah tuni in ah Jesu in ah eite lim hong lak a, bek tham lo in ah Jesu i nungzui sawltakte in zong tua bangin ah Lai Siangtho hun lui-ate na na zang tektek uh hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tuate khempeuh i theih nadingin ah Lai Siangtho pen a masa penpen in ah upna, Lai Siangtho pen Pasian kammal hi cih za ah za i up ding kisam a, a nihna ah tua Lai Siangtho mate pen ka sim tungtawn in ah ka thei ding a, tua in ah kei a dingin ah galvan mate, ka kidal nadingin ah Lai Siangtho in ci hi ci a ka zat theih nadingin ah Pasian hong ompih ding hi cih upna i neih ding kisam hi. I ngaihsut beh ding hih takah Desire of Ages mate, tua takah hih khat hong sim leng. Mite in Pasian le a kammalte sangin kipilsak zaw uh hi. Pasian kammal tungah bulkip takin kiphuh ding sangin Pasian kammal pen amau pilna, leitung pilnate tawh tok mang uh a, amau pilna tawh a kituak phat kei leh muanhuai lo le zathuai lo ci-in hemkhia uh hi. Lai Siangtho bangzah i hemkhia khin hiam? Tun ciangin ah khangthakte in ah Lai Siangtho pen tampi tak na na hemkhia khin hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho in nasep theihna a thumaannate pen hihte in ah kiam vet lo cih pen i theih dingin ah kisamsa hi. Khangthak hong paito semsem tuate in ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho upna pen nei lo semsem ci mawk ahi ve maw. Khat bang om hiam cih leh America galkapte khat ci ahi ve. Africa khuaneu khat ah pai hi ci. Va lut in ah, galkappa pen khuaneu khat ah va lut in ah, a hausapa in ah bang ci hiam cih leh, a hausapa in ah laibu na na sim hi ci. A gei ah va pai in ah, "Uncle, bang laibu sim na hiam?" a cih leh, "Lai Siangtho ka sim hi," ci hi. Tuate a, tua America galkappa in ah, "Lai Siangtho maw? Hih Lai Siangtho pen out of date ta hi," ci. "Hihte ko kiangah kizang nawn lo, kuaman um nawn lo hi, kuaman zang nawn lo hi. Nang sim pei zaw si," ci a na na ci hi ci. Tuate a, tua hausapa African president pan bang ci hiam cih leh, "Tangvalpa aw, hih Lai Siangtho om kei leh maw, hua taka nong pai lai in ah, ka kiang nong tun ma in ah ong that in ah na sa ne khen ding hing," ci mawk hi ci. Lai Siangtho i vangliatna pen tua hausapa in ah thei ahih manin ah, tua tungtawn a piangthak a Lai Siangtho sim in ah, a nuntakna mihing sa nek a hoih loh zia, a hoih lo ama i culture a ngeina khempeuh pai in ah Lai Siangtho bangin ah nungta hi. Tua manin ah eite in ah Lai Siangtho pen kip a, mate, amah pen i tehna bulpi hi ding hi. Maw, leitung pilna, teihpanpih a tuamtuamte, mipilte i kammalte hi lo in ah Lai Siangtho pen eite in ah piciang in ah i zat ding kisam mahmah hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, education bu sungah bang ci hiam cih leh, Pasian deihna a kammal sung om bang tawh a kizomte lungsim thahat uh a, Jesu ading nasem muibunte suak uh hi. Jesu in zong a mite thuman thutak pia a, leitungah tangkosak hi. Tua thuman thutak lo peuhmah tawh Lai Siangthona om thei lo hi. Tua ahih manin mi khempeuh in tua thu tel lo in bangzah in i tel ding phamawh a hiam, ci mah ne. Tua manin ah hih Lai Siangtho thuman i telna tungtawn ah i nasepnate zong in ah eite in ah buibun zaw ding hi hang. Hih Lai Siangtho Pasian kammal hi a, tuate eite in ah zang in ah i nuntakna ah Pasian tawh kinaina, i nuntakna siangthona le mite adingin ah nuntakna zang siam a, Pasian kammal hi ci-in ah Lai Siangtho eite in ah i nuntakna a zang siam tek dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei le i hunte sawtpi in hong ana peuhmah ing in ah, bangbang ahi zongin ah ka lungsim a hong om mahmah bang om hiam cih leh, Sabbath ni in ah kipatna la i sak khit ciangin ah khukdin in ah thu ngen hi hang. Tua mah bangin ah tuni in ah khukdin ding zong hi sam na ven, ahi hangin ah a mun tawh kizui in ah tuni in ah a huam thungetna, pastoral prayer, tua pen hong nei ding hing. Pawlpi mimal khat kim a ding ahi zongin ah i phawk bangbang kong ngen ding a, hih a za ngai a tate khempeuh in ah Topa mai-ah kun in ah i lungsim pumkhat in ah thungetna nei khawm ni. Kei le thungen ni. A siangtho a vanglian ka biak ka Topa, Topa lungdam ung ei, hun nuam hun kilawm tak mai nangman nong pia a, tuni in ah ka biakinn uh kikhak hi mah leh kote ka taksa uh nangmah tawh kizopnate Topa Pasian aw, leitunga Topa huih lakah a leng a gilo pente kumpite nangawn in ah hong khak thei lo hi ci a thakin ah hong phawksak a, tuni in na Sabbath nuamnate Topa Pasian a thakin ah hong musak ka Pasian na min kong phat hi. A masa in ah Topa, ka mawh ka khelhnate hong maisak in, nangmah Kha Siangtho in hong tuam in, ka tuah thu khempeuh ah Topa Pasian nangman hong ompih a, Topa nangman nong makaih toh zel nading le Topa nangmah maipha zong, Topa Pasian aw, ka nuntaknate ka zat theihna na Kha Siangtho in hong ompih ta in. Ka kim le ka pam thupiangte Topa nangman na thei, na theih loh khat zong om lo a Topa, leitung bup in ah a buaipih ahi Topa coronavirus hangin ah Topa mi a tulza tampi Topa Pasian aw si in ah, tu laitakin ah zato ah tulza tampi lum in ah om hi. Leitungah Topa Pasian aw biakna, aw Topa Pasian aw, Topa kote i biakna bek tham lo in ah biakna tuamtuamte zong kikhak in ah hih bangah ka om laitak hun ah Topa nangmah tawh kizopna hun pha nangman nong pia a, tuni in ah Topa Pasian nangmah hong phawk zo lo a natna lupna tungah a om Topa, hih natna hangin ah a omte ahi zongin ah, a khoi siavuan siamahte, health worker-te ahi zongin ah, tuni-in ah a gam cidam nadingin ah sun le zan ci lo a a sem gam makai, a diakdiakin ah kote omna Malaysia gam makaite ahi zongin ah, palik galkapte ahi zongin ah, Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Kote sep theih khuh theih khat zong om lo. Kote i dam nadingin ah inn sungah hong omsak in ah amaute in ah na sem hi Topa. Tuni-in ah Topa, nangmah in hong ompihna hi kei leh Topa, ka muh theih loh hih lungnote, aw, ka vaksuk ka vaktohna pan ah baihtakin ah ngah thei ding hi ung. Himah leh Topa, na kammal om ahi. Ka muh theih loh vantungmite in ah giahphual sat in ah kote hong cing hong kem hi cih na kammalte ka muang uh a, tua muh theih loh vantungmite in ah a kimu thei lo ahi lungnote, virus-te hong hepkhiatsak ding cih upna lianpi tawh nangma sungah khamuang takin a om na tate Topa, nangman hong taisan lo a nong ompih to zel nangin ah kong ngen uh hi. Topa Pasian, Topa nangman thupha hong pia in. Tu laitakin ah UN makaite zong a lungsim uh buai ding hi Topa. Aw, ka pawlpi mipihte, ka Zo mipihte Topa Pasian, nasep nei lo in ah nek ding kisamte zong Topa, mihoih Samari, mihoih tampi tak Topa nangman nong sawl a, tuate tung panin ah Topa zing nitak an nek dingte Topa Pasian nei hi ung. Himah leh Topa Pasian, tuate bek tham lo in ah Topa, inn sap ding, mei sap ding, tui sap dingte zong Topa, lungkham to zel ung ei Topa, hong taisan lo, hong guaksuaksak lo ding ka Pasian, nangman na mi siangthote Topa a thakin hong tel in Topa, nangman hong sawl kik in. Ka pawlpi ading, ka Zo mipi adingin ah Topa, nangman a lamdangin ah na hong sem in, nangma khut sungah kong ap hi. Tuni-in ah Topa Pasian, ka pawlpi sungah, aw, Sabbath ni sima ka thungetsak uh ahi nupite, naupaite ahi Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Huai Cing, Nu Niang Boih te Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tua lo a dangte zong om kha ding Topa, a naupaite uh cidam in ah Topa Pasian dampih a, cidam takin ah a neihna un ah nangman thupha hong piaksak in ah na ompih nang. Tu laitakin ah Topa Pasian, cidam takin ah nau a nei a zato a om lai hi Nu Khawm Nu, Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A tano zong cidam in ah Topa, a sawt lo in ah Topa, inn lam zuan a Topa, ki-at hi phial mah leh Topa, a sum beite Topa, Jehovah Jireh naitate kilang a buaina haksatna om het lo in ah Topa Pasian, a piak theihna un ah nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, bek tham lo in ah tuni-in ah dam lo pawlpi in ah thu ka ngetsak den uh ahi Pa Peter Khaipi, Sianu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Lian Nuam Nuam, Nu Daily San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal le Topa ka pawlpi mipihte tu laitakin ah, aw, Nu Nuam Teu ahi zongin ah Topa ka phawk uh hi. Dam lo a dangte zong om kha inteh Topa. A natnate uh tuam himah leh Topa, a damsakpa, zato mangpa Jesu nangmah khat bek na hih manin ah Topa, tuni-in ah Sabbath damna, Sabbath nopnate Topa na tanote tung mahmah Topa nang hong piaksak in, nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in, nangma khut sungah kong ap hi. Na minthanna Topa Pasian nangman hong musak in. Topa Pasian, hih bangin ah suakta takin ah Topa nangma thute tangko in ah, inn sungah Topa Pasian ka pawlpi mite tawldam takin ah om himah leh thong sungah a kikhumcip Topa ka mipihte, ka thu uppihte, ka unau, ka laizomte Topa om uh hi. Tuate lak panin ah Tangpau Za Mung Kawlgam ah om, Kawlgam thong ah om ahi. Bek tham lo in ah Topa, Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau, hihte Malaysia thong sungah om uh hi. Tu laitakin ah thanem in ah om ding hi Topa. Nangman cidamnate khansak a, nangmah hong it hong phawk leh Topa Pasian aw, damnate pia a, sawt lo in ah Topa suahtaknate nong piak nang. Tuni in ah Topa Pasian nangma khut sungah kong ap hi. Na theih loh khat zong om lo a Topa, tuni in ah a hoih lamah hong heisak a, a lamdang a Topa Pasian aw, na a sem thei ka Pasian, nangman thupha pia a, a sawt lo a Topa a suahtakna nangman hong gelsak ta in. Aw ka Pasian, Malaysia leitangah Topa, mun tuamtuamah hih natnate tawh Topa Pasian aw, muhna mun tuamtuamte om a, tuate lak panin ah Topa, ka pawlpi mipi uh Topa, ka deacon head uh ahi ka it uh Topa Sia Thang Khek le a innkuanpihte omna block zong tuni in ah, aw Topa Pasian aw, ki-lockdown sak in ah koimah paikhia thei lo in ah om a, mi tampi zong natnate ngah in ah Topa muhkhiatna om hi. Himahleh Topa Pasian, na kimah na pamah mite a 10000 a 10000 in ah puk mah leh nangmah bangmah kong sukhasak kei ding hi cih na kammalte amaute inn tungah, amaute inn sung le amaute innkuan ah Topa hong tangtungsak ta in. Natnate sukha lo in ah cidam takin ah om a, tuni ciangciang Topa Pasian aw, natna aw, a ngah lo hi inah zong ka lam en uh hi, Topa na hoihna hi, mailam hunah zong Topa na man kem a, Topa Pasian natnate ngah lo inah a lamdang na kem a, na thupha na itnate Topa amau innkuan sungah na ompih ngiat nang inah nangma khut sungah kong ap hi. Topa lungdam ung ei, tuni inah Malaysia leitang bek tham lo inn lama Topa ka pawlpi mipihte bek tham lo inah Topa Kawlgam a, aw, natna a ngahte zong inah Topa, Kawl kumpi zong mipite zong ka phawk uh hi Topa. Natna bawlna inah van kicing a kisamte zong nei lo hi ung Topa. Ka gamvuah Topa, aw, hih natnate hong lang taktak leh ngaihsun ngam lo hi ung Topa. Nangman a khawlsak thei ka Pasian na hi a, Topa Pasian a zatui hoihte mukhia inah Topa ka gam ka lei uh hong cidamsak inah Topa nangman thupha hong pia ta in. US ahi zong inah Topa, Italy, German, Spain, Pintitte ahi zong inah Topa, Sengam, mun tuamtuamte Topa Pasian mite a tul a tul inah Topa Pasian aw, a sihnate a om hi. Topa ka thuakpih uh hi, ka hih theih khat zong om lo a, na theih loh khat zong om lo ahih manin ah Topa nangman amaute ompih in, nangman thupha hong piaksak in. Hih natnate tawh a zawh nang inah zatui hoihte misiamte tung pan inah Topa a sawt lo inah hong musak bek tham lo inah hih natnate Topa leitung pan inah Topa nangman paikhia a, aw, na tanote suakta takin ah na sem bek tham lo inah suakta takin ah biakpiakna nei a nangma hoihnate nong muhsak nang inah Topa kong ngen hi. Na minthan nang inah Topa nangman hong zang in, na Kha Siangtho inah hong ompih in. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni inah Topa ka pawlpi mipihte hih natna siate tawh kisawh kha lo inah Topa nong ompih man inah lungdam ung. Sabbath kik ciang zong Topa Pasian aw, nangman hun phate hong pia kik in, na hoihnate hong musak a, tuni inah Topa online ah a ngai na tate khempeuh zong nangman thupha pia in. Hih natnate tawh kisawh lo inah a sep a bawlnate Topa nangman ompih a, lockdown sung mahmah inah nangmah tawh kizopna kician nei a Topa nangma hoihna nong muhsak ngiat nang leh Topa hun beisa nong makaihna a lamdang a nong makaihnate Topa lungdam ung. Mailam hunah zong Topa nangman hong kalsuanpih in. Tuma a lungdam taka Topa biakinn ah kinohset a Topa Happy Sabbath ci a Topa nuam taka nangma biakpiakna ka neihnate uh ka ngai uh hi. Mailam hunah Topa nangman a sawt lo inah hong tungsak kik in aw Topa, ka lunglennate uh. Babylon khua pan inah na mite inah Jerusalem a ngaih bang inah Topa Pasian aw, kote inah ngai hi ung Topa. Nangman hih hun phate hong pia kik in. Aw Jesu aw, na tanote tung mahmah Topa nangman na itna na hehpihna a thak inah hong musak in. Na Kha Siangtho nong ompih in. Tuni ka hun ka vai khempeuh vuah zong Topa nangman hong ompih in aw. Tuni inah Topa lesson ka kikupnate a thak inah Topa Pasian nangman thupha hong pia a, nangma hoihna tawh Topa na thute Topa manpha ahihnate Topa a thak inah mu a, na thute kote i galdo nang le kidal nang inah Topa Pasian a zang siam ding inah nangman thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung ei, ka hun neih lai uh ahi Topa Pasian nangma thu tangko nang Sia Thu Mung mahmah zong nangman ompih in Topa. Nangma thute inah vanglian a Topa, nangma thute inah mite i nuntakna Topa Pasian aw, puahpha thei ahihnate na tapa na sal tung pan inah nangman kilangsak in, na Kha Siangtho nong ompih in. Tuni Sabbath hunte Topa nangma deihna bang na minthan nang inah nong zat a nong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ung ei le, Topan a tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen.